peale maha, ühest kohast teise. Siuke majandamine on driftiautodega kuidagi viimasel nädalal olnud, et otse T1 kaubanduskeskusest Kulbiloo driftile. Meil on siin täis Lego mingi kokku pandud, vaata, Tetris. See auto oleks vaja siia peale saada, aga ei mahu kuidagi välja. ML ees on teine auto, buss on siin. Kõik on nüüd kokku pakitud. See on doominomäng, logistika. Või neid vaata, pidi neid klotse lükkama, et saame ühest kohast teise. See ei olnud doominomäng, see oli mingi muu mäng. Aga igal juhul teeme ettevalmistusi jah, tõesti Kulbiloo minekuks ja 3 autoga minek ja siis ongi tegelikult palju mäendamist. Arvate küll, et mis see üks auto lisaks võtta on, aga tegelikult on. See võib tunduda lihtne. Palju lihtsam on minna 1 autoga või 2 autoga. Aga 3 lisaks võtta tekitab kuidagi logistiliselt igast imelikku asju. Lisakäru on vaja, lisavedukit on vaja. Aga bussi maaks 2 autot, siis oleks kõik äge. Jah. Suuremat bussi on vaja. Suuremat bussi on vaja, retkat on vaja. Retamees, retkat on vaja. Pool aaget on vaja. Samade tingimustega nagu buss. Et sees saab sõita või? Sees saab sõita ja telekat vaadata ja magada tahaks samal ajal. No ei ole hullu, saame hakkama. Natuke kuklakratsimist ja mida rohkem sa läbi teed, seda lihtsamaks läheb. Käru on olemas, piduk on olemas, nüüd on need kõik asjad vaja kokku pakkida. Kuna üks driftimees vaata enam käru ei kasuta, siis ta jäi üle, nüüd hakkas rekkamehega käima. Jaha, Kajost räägid. Rander Kajast, jah? No. Auto on peal, paar rehvi on ka peal ja siis tuleb see vana hea killakoor võiksid kaasa võtta. Tõuksi maailma tõukse, kütust 200 liitrit, rehve kummalegi Semi-Pro ja Pro autole 20 tükki, 22 ehk siis 44 rehvi. Need ei maoga kõik siin alla ära, me peame osad panema treila peale. Osad lähevad treila peale, pluss Banderase rehvid, nii et meie tiimist tuleb ainult 50 rehvi või? Street-autole vaata, käivad rehvid autosse. Kuris targutab siin. Ja Martin käis tõi Arti juurest rehve. Mina saan sama raha eest, kui Martin saab 20 rehvi või saan mina 10. Täpselt nii ongi. Ma võtsin 18 ja Karel ütles 10 ja mul oli odav. Jah, eks ma neid hindasid ei hakka siia rääkima, aga ma võin panna suurusjärgud siia, et ma täpselt hinda isegi peast ei tea praegu. Ja Martin, ma ei tea, mingi asi on siin, ma ei tea, miks see siin on. See on Mersu mootor V8. Ärge küsige. Mörtsi võtame kaasa, vihmakeebid võtame kaasa, kütust, varusidur, mis see veel on? Varuosade kast, seal on hästi palju asju. Minu autole, Martinile on samasugune kast. Tung, vett võtame kaasa, tühi on. Ja ega tõmbame selle garaaži suhteliselt peeneks. Kulfiõlisid võtame kaasa riiulist kindlasti. Akud on vaja kõik ära laadida, püstolid, pakod, asjad kaasa võtta, akulaadijad, boosterid. Et on mida võtta. Aga ega siin pikemalt garaažis ei peatugi. Paneme asjad peale ja mis ma seda sõidublogi ikka näitan. Seda sõitmist on ka nii palju näidatud igale poole, et see on ka nagu igav, et edasi lööb otsa lahti Banderase trennid ilmselt, kui keegi suudab seda filmida hommikul. Nagu sa raadios lubasid, kõik võivad karikut tooma. Kõik võivad karikut tegema, Ring FM-is rääkisin, jah. Pressure on peal teil ja mul. Kas on meil kaamera kaasa või? Ma ei tea, võtad äkki teise kaamera või teed iPhone'iga või teeb Tanel, et mehed lähevad täna neljapäeva õhtul ära. Karel jääb veel videosid monteerima ja kontoritööd tegema ja tulen reede hommikul järgi. Või lõunaks või kvalifikatsiooniks olen kohal, ma arvan. Tule aga oota, kus need rehvid lähevad? Tule ära maavad. Äkki ei pea minu rehvi nii palju võtnud? Pea. Hakka jälle. Pea. Käru tuleb veel järgi veel ja... No, Streetis superstar. Räägi, mis toimub? Ootame, millal filmimees meil muna tegema hakkab. Ja, filmimees peab filmi tegema, sest muidu Karel tuleb ja ütleb, et miks keegi ei filminud. Aga eile õhtul siis jõudsime kohale. Kus me oleme? Kulbilohus. Kulbilohkus, Elva laste juures. Elva laste või? Ja täna siis on Streetipäev. Karel ise tuleb järgi, hiljem ta tegi seal videomajandusi veel, kuna me oleme otse Saksamaale siit. Ja meil siis hommik algab. Eile õhtul võtsime auto maha. Seal
tegime väiksed vorstid ja läksime sinna magama. Ja täna hommikuks siis meil superkokk Martin hakkab tegema muna ja peekonit. No nii, aeg on hommikusöögiks. Et meil siin laud peaaegu kaetud. Täna on meil laud. Eelmine kord Missos olime mingi reefri hunniku peal. Ja mis me ikka hommikusöögiks sööme, kui mitte muna, peekonit ja kohvid, saiad, merevaik. Muna panni peale. Oba! Nii, natuke soola. Ja pipart. Natuke rohkem. Ja muna jätame ikkagi nagu kergelt, selle kollase osa jätame ikkagi kergelt sukseks, ma ei tea, jooksvaks või? Siis on hää, siis on maru hää. Linnalapsed. Mine Põlva, ma söön küll seda, aga ma söön... Mine Põlva või? Ma söön seda siis, kui kuradi... Siis kui see on nagu korralikult krõmps. Ongi. Joonas küll kiitis. Hea küll, joo kohvi ja ole siis selline. See on jumal kuum. Kohvi on ka kuum. Kas jahedamalt kohvi ei saaks või? Hommik on ühe häda. Kas saaks päikse natuke vaiksemaks keerata? Kui sul kuks maha. Kõht on täis. Koosolek on peetud. Varsti läheb tehnilisse. Mees sai raja üle vaata. Räägi nüüd. Mis? Võrreldes eilse õhtuga, kui me teda tegime jalutuskäiku. See oli palju hullem, kui täna kastid maas on ja tegelikult on videod vaadates, siis trennis oli enam-vähem sama joon, et tegelikult päris hea tunne on. Super. Tahaks seda 50 minutit väikest fine tuningit teha. 50 minutit saavad siis trenni mõlemad grupid ja autosid on omaga palju. Tead, mida oot on? Viimati lugesin oli 37. Mõnus. Üleile oli see. Eks siis pead kohe algusest ilust sõitma hakkama. Nii nagu kokku lepsime. 1 ring, 2 ringi üksinda maksimum ja kohe tandemit ja ees ja taga mõlemad korda mööda ja... Rehviri hakka teemist või? Aga tegelikult oleks sitaks tubli reis. Ei olnud, ma ei ole rahul andnud. Ei, ära ütle nii tegelikult. Väga hea oli. Selles mõttes, et sul on kõik raja need punktid olemas. Lihtsalt need tuleb kokku panna, aga valiks. Tegelikult on näha videotes ka. Et ma usun, et jumal hea. Chase'is, seda peab natuke rääkima, seal on paar nüanssi. Aga ma arvan, et kui sa nüüd väristama ei hakka jalga, siis on kvali sul ikkagi väga okei. Kaugel ma selles suhtes seal betoonid on veel sinna ruumi. See on väga okei, ära selle mõttes. See on iga kord olnud paigas. Ja vaikselt nurke tegema. Mitte kohe flippima ära. Et paar korda videos oli nagu üli hästi näha, kus tegema. Nii et sul on kõik olemas. Sul on vaja kokku panna need kõik asjad ja 8 punkti rann on sul taskus. No Ottogi mees. Ottogi mees tuli. Hello guys, what is event is this? I come with the Sweden with my car. Ärme Ottogi nalja tee, võidu ilmselt saad kurjaks jälle või? Pooltele meeldis, pooltele ei meeldinud. Tagasiside on olnud vastastikune. Aga ma olen siin. Kus hommikusöök on? Me tegime lõunasööki just. Lõunasööki või? Mis lõunaks oli? Hommikuks oli muna ja peekon või? Muna, peekon ja sai ja... Kuidas see noor sant meil sõidab siis või vana sant? No tal on kõik olemas, aga nüüd ta peab kõik kokku ühendama üheks heaks sõiduks. Aha. Ehk tegelikult tal on siuke 80, kui ta sõidab oma sõidu ilusti ära, siis tal on 8 punkti võimalik kätte saada, ma arvan. No tore. Loodame, et siis tuleb. Ega ma siia ilma asjata ei tulnud muidu streeti vaatama, on ju. Ma peaks üldse homme tegelikult tulema, ma oleks võinud veel kodus magada. Või asju teha, ma ei maganud tegelikult. Tegin videot teile.
kes on Banderas. Ergo Pajuväli on ka 0 praegu kirja pandud siia. Kus on teie 10-aastane kogemus, et kuradi päiskes läheb rada gripima? Kurat, ise 10-aastane kogemus, ise oled sõitnud ju nii kaua juba kaasa, võid ise teada seda. Nagu teine ringi ja sisenema. Ma ütlesin sulle hommikul, et hommikul on rada libedam. Täna hommikul ütlesin veel seda. Ja läks nii libedaks, et teite libe kohe. Või te läks gripis ikka? Näed, niigi läkski. Ei, no tegelikult sõit tubli, aga kõik rada oli jumala ilus, aga sul selle esimese eest võeti palju maha. Ülejäänud oli kõik kuld. Lõpul oli. No oligi, sest vedas ära. Ja teise ringiga läks juba nõukogu toon seal mõnest ära. Klatški, kaaspoja klatški. Tegelikult sõit oli nagu hea, aga see, et sa jah, ma ei tea, ma arvan, et sa tegid ise mingit nalja ka selle initiation natuke. Seal teise ringis tundub ja justkui, see on üks mina, et tundus, et tal on hoog peal. Hoog tundus olnud käi. Panid ära või? Ei ole pannud, oota. Tundus, et ma arvan, et ta tundus, et hoogiga palju. Ta alt justkui nagu tuli. Ühe hooga mõtlesin, päris hea lai joon. Järsku edas sisse, mõtlesin, äkki läks kartma seda. Rada on nii gripi. Et äkki läks Sa lihtid. Jaa, sa liftisid ka ju, Sa muidugi. liftisid peale initiation'it liftid. Panen sulle, Villar teeb sulle softi, et stardist sa paned ka selle street'i launch'i paned peale, kaasa 50% kogu lahti. Aga videos on näha, muidugi. Lasid ma gaasi maha. Siis läks sirgeks, sa võid põhi ja siis tuligi see vobul, tuli esimene ring. Teine ring samamoodi liftisid. Jah. No ma saan aru, see on nurkust mina. Näidake talle videot. Vaatame kõik koos videot uuesti. Hakkas hoogu kartma. Tegid selle esimese sõidu lõppu, tegid sellise, et kui sa oleks trenni alguse juurde pandud, siis 8+ sõita kindlalt. Nagu ma ei tea nalja isegi. No siin käib mingi jönks, Ei, sa vaata. teed nagu sa mängid. Sa mängid. Kõik ka saab kuula. Ikka liiga vara keelid ära. Kõik asjale esimene tükk välja. Ei nüüd, oota. Näe. Ja näed, siin jääb gaasi. Tandemis fookuses. Ma sain tandemis selle. Aitäh. Ma arvan, et saab ikka. Muidugi, ei 100%. 100%. Juh, mis see kohe öelnud? 36 sõitet. Ma ei teadnud edasi. 36 sõitet, 4-0 on ja reaalselt on 40 mehi ja... Seal juba oli, sõit läks juba oli 7 vendal juba... Räägin, 80 oleks praegu... Lehvite sellele vennale käe sealt, sa sõitast rohkem punkte. Üksteisele võite jalaga lüüa sinna ühte kohta. Race driver. Mis jutt? Tahagi rääkida. Kaskopauku. Kaskopauku. Lõpuks on hakanud striidimehed kaotused lõhkuma. Läks see aega, mis läks, aga... Ma ei näinud, mis juhtus? Sa ei saa nii südamesse võtta seda, ei ole mõtet käia sõimamas teisele. Mis nüüd juhtus? Sa ei lasknud ise ka kõigesti kuradi üle. Sa peaks pidanud gaasi põhja lükkama, sa ei teinud seda. Ära tee spinni, siis ei ole ära. Ei ongi nüüd. Kui sa spinni läheb, lükkaks põhja, siis ta ei sõida sul. See oli natuke enda viga ka ikkagi. Kes tegi spinni, kes ei teinud? Aga mis juhtus? Mina ei näinud, ma olin söömas. Kõik head asjad magad maha jälle, jah? Jah. Siuke YouTuber ongi, jah? Aga sa panid GoPro tööle ju? Viimasel paari ringil panin, jah? No näed. Aga miks esimestel ei käinud? Siuke mehaanik oledki meil või? Mul on vaja morti keerata. Ta ei ole videomeest, ta on mehaanik. Mehaanika, hakka vabandusel. No mis on kosmeetiline ju? No, drifti automoodi nüüd ju. Rool milk. No mis see rooli keerab sirgeks, näed? Keeratakse praegu. Aga Banderas, kus on varu rooli otsad sul? Kus veovillid on? Varu veovillid. Veovill, aga striidiautol ei tea, aga rooli ots peab küll olema. Mine võtke mu lati küljes, mul on olemas. Ei, see ei ole nii kõvar jalas, see on väga ilusti. Kareli varu lati küljes on olemas rooli otsad. Lihtsalt annab ratast, annab hästi kui tundub. See on tühi asi.
ei no see oli ikkagi väga, ta ei näinud välja, et oleks midagi väike kõps oli. väike kõps ratta, siis taas silma natuke välja, et kõik on fine, see on midagi. Mis ta vastu käis, kui ma kuradi keerasin? See oli siin kõik peal. Filmi, mine küsi autogrammi. Mine küsi midagi ta käest. Mina ei julge, mine küsi ise. Keegi ei julge minna Banderas juurde. Mine küsi ta käest ise, miks ta sinna parkis. Nii. Mis juhtus? Sõita ära, ei oska, ära sõida. Tead, mis on oluline? Ma tean. Armastus. 3 apelini vastu. See on kahtlane teema eilsest saadik, nüüd ära väga. Noh, mis me teeme su käest? See ei ole võimalik 4 venda, ma kaitsen sind. mis see tagasõit oli? See oli nagu kuradi esimest korda rajal. Teisel pool autot oleme, selle pärast vaata auto on vahet. Mis sa tegid? Ma panin GoPro käima, vaatan. Panid käima GoPro? Mähmerdasid, midagi lasid maha jälle. Lasid kirjast lihtsalt. Ei, loomulikult. Ise tu ütlesid, peab panna olema. Nojah, ja homme annab seletusi Martin. Mis mõlemad anname? Pühapäeval Ei no järgmise annad sina seletusi ja siis tuleb minu kord. Me saame homme kvaliseletusi enda. kõigil on oma tähetund. Yes. Magnus, sa tead, mida teha? Banderas jala tarki. The next day. Sa ei peame tulema. No tere hommikust! Tere, vana luukere. Kuidas öeldakse? Ei, luukereks ma täna ei taha saada. Ei taha või? Siin juba esimesed trennid käivad. Hommikul tulime kohale, vaatasime tarkade nägudega kõik ringi, bussivõtmed ei olnud. Bussivõtmed jäid teisi ekipaaži. Siis tegime siin mingid muukimistööd. Nüüd me teame, et me teeme bussi turvalisemaks kindlasti. Ja saime kõik tegelikult sisse ära. Tööriiste saime laenata ja kõike. Aga vaatasime siin koosolekut ja kõik on tehtud juba ja nüüd läheme trenni, aga ma siin vaatasin trenni ringe. Ootlik on see viimane kurv, aga tuleb rahulikult alguses võtta, siis et ei hakka kohe ennast overkillima. Ja muidu võib midagi halba juhtu, see rada ei... Nagu ka ajaloost minul teada on, siis see rada on ikkagi karm. Ei andesta, kui eksid. Et siis proovime, läheme nii, et sujuvalt hakkame improovima ja trenni lõpuks loodame, et saame väga hea kvalijoone kätte ja ega siin täna vist muud ei olegi. Jah, täna on trennid ja kvalifikatsioonid, et minul on kõik õhtu poole, Martil enne ära kõik. Jah, mine pane siis. Ma lähen panen. Vaikselt alguses. No jah. Palju puhus? 0. 0,02. Etanol. Auto lekib. Etanol või? Jaa. Suulik pani juurde. No auto on alkohoolik hoopis. Yeah.
trennid on läbi, kuidas siis kokku võtame, mitu ringi said? 2 jooksu täpselt, et 8 ringi. Kas piisab, et sõita kvalifikatsioonis 90 punkti? No kui ma saan enda selle asja paika täpselt, et mul on see 1 klipi küsimus sealt mäest üles sinna. Et see teeb mul kõige kehvem kurv, see kurv ei meeldi kellegile. See teeb vahepeal teeb nagu normaalselt sujuvalt ja siis viskab niimoodi ja siis loppad rooli seal. Et ma ei ole saanud nagu aru, kuidas seda nii teha, et ta nagu sujuvalt läheks sinna ülesse. 90 punkti sõit on olemas küll. On olemas? Üks oli, aga seda, noh, ma proovisin seda nagu uuesti teha, järgi teha, aga ei tulnud. Aga eks see kuumus ja kõik see oli väsitas ära ka juba, et laias laastus on sõidujoon on hea, kastid on käes, commitmenti on, kiirust on, et siin noh, mõni mees proovis tahtis katust panna, enne Martinil seda ka ei olnud. Et nagu, kõik on nagu olemas, kõik on nagu hästi, minu arust vähemalt. Hästi, mine kvalifitseeru siis kõrgel kohal. No jah. Saab paremini, sõitis paremini trennis, aga see on juba okei. Nüüd on punktid all, nüüd saab minna normaalselt sõitis. Veel parem. 68. Palju 68? 68 punkti. 68 punkti. Mis karjutas? Hea töö. See oli 80 punktiga. Commitment 14 sanga. Joone pealt ei ikka 9 puudu. 79 punkti, 79 punkti. Lootsin rohkem. Jaa, lootsin küll jah. Ma arvasin, et see sõit oli veel rohkem väärt, ausalt. Aga no eks meil on need on vampiire ja kirjaga need prillid. Väga tubli, väga kõva. tehtud, päev läbi. No Martin, mis muutsid, et 10 punkti otsa tuli? Ja pro-klassi. Natuke initiation kiirust ja sõitsin joone paremaks lihtsalt põhimõtteliselt. Joonest tuli ilmselt päris palju ja commitment, mis minu puhul on tavaliselt alati vajaka. Täna 14-15 ulme. Ma pean videot ise ka vaatama, ega täpselt ei tea, noh. Aga mulle endale tundus okei, aga ma arvasin, et ma ei tea, ma lootsin 81 punkti.
ma ei kuulnud seda. Selle eest, et sa 1,5 tundi lihtsalt pinge all hoiad või? Mille eest või? Et sa 1,5 tundi hoiad pinge all, ma just 2 ringi enne lõppu rääkisin, et mul on täna halb tunne ja ei tule nüüd midagi head. Ja siis kurdi jomur tuli ja viimased 2 olid väga head. Käsitleme ikka parem. No siis mina käsitleme. Vai aeglusta. Pane, siis nad ütlesid semipro pallidest oli näha ka, see Daxon on väike. Maas. Kolmas. Jaa, vaata, ma mõtlen, et ma ei tea kaugel. Jaa, ma saan aru. Aga ma mõtlen, huvitav kaugel ma olen, kas ma saan. Seal on isegi, kui serva peal vaatama lähed, ikka ei näe. Selles mõttes, siin on tomu raos. Ma ütlengi, et ma ise ütlen küll, et no ime, et ma ei kuule, et kive lendaks. Kurat, ma ei tea. Nüüd sa lased maha ja lähed gaasi. Kuula nüüd. Kuula. Siin korra liikusid veel. Aga lihtsalt see, et sa tegid, talle ei meeldinud see, et sa tegid enne 3. klipsi 2 gaasi andmist. Oli ilus? Pigem oli hea, aga lõppu me ei näe ja kuredi mulda ka lendas, vaata, et see on nagu Daxon kindlasti. Okei. Aga stang on minust üles ära. 73 sanga. Väga tubli põhi, 73 punkti siis. Ei, selle ma saan hiljem teha. Siis läheb laiemaks ka. Selles mõttes. Aga no eks Okei, aga kui peaks tulema niipidi põhja rohkem. Ei, no selles mõttes ei pea vaata, sa oled kastis tegelikult sees, see on okei täiesti, sa ei pea sügavamale minema. Ei, ma mõtlengi, aga nii tule alla, siin veel kauem hoidma, nii pidi. Jah, natukene, jah. Natukene nii kauem. Jah. Okei. Ja siis te snapima transitioni lihtsalt. Jah, ja viskan üles samamoodi. Juba parandas, fluiditi pealt on üks juures juba. Jälle 13. Sisenemine täiesti mõttetu, siis ilma käsikata. Änglit tuli juurde, lain, palun. 75 punkti. 2 korda 75 pluss on hea ju. Väga hea. Ei tea, miks kitsid ollakse, aga oli agressiivne sisenemine. Loogika on, et joonest võeti 5 maha ja nurgast andi 6 juurde. Jah, ja commitment ei saa midagi juurde. Ja nüüd olid esimeses kastis raudselt sügavad sees. Ja sa läksid, ma näin, nad ei näe, sa ise ka. Ja sa läksid räige gangstaga sisse ka ja commitment ei muutunud. Võiditi sai ühe juurde.
ja lõpp oli ka, ma ütleks parem, ma isegi nagu aeglustasin vähem seal ja olin gaasiga kauem. Ainukene joonede taksom, mida ma nägin, oli siis põhimõtteliselt see, et see pikk teine saba oli sul Cello. Kohtunikud on väsinud, nad tahavad ka minna limonaadi jooma, antakse saab küll midagi. Panen 2 parandust. Ei ole hullu, chill kohtunik, kõik on hästi. Hetkel top 10. Top 10 või? Pole paha. 9-8 something. Martin, vaata, jumala hea video on. Ma ei näe isegi nende nägusid. Meil on mingid valgused näos, mitu neid on? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Siiamaani on päris hea video olnud, mis te arvate? Kuna meil neid professionaalseid valgustusi ei ole, siis meil on siin umbes mingi 5 iPhone ja 4 Androidi. Ja Mari. Sööme kähku suud üheks ja räägime tulemustest. Ma võtan natuke veel. Teeme korra Blacki ka või? Jaa, see on originaalvalgus. Nii on ka päris okei, kus juures. On hea video ju. Nii on okei. Aga tänane päev siis... Tänane päev sai lõpetatud. Ma viimane hetk rääkisin, kui ma teise kvaliringi pealt tulin. Siis ma olin natuke ähmi täis veel. Ega minu jutt on tegelikult isegi räägitud suht. Lõppkogudes ma jäin 10. kvalifikatsioon. Ei, sorry, 7. Ja ma sain... Mis muigad? Ma sain by run'i, ehk siis ma sain otse top 16-sse. Ja minu potentsiaalne vastane homme on Michael Raylan. Või siis Firovs. Räägite omavahel või? Ei, ma käisin seal ja siis ta ütles, mis sa nii õnnelik oled. Ja me läheme teisipäeval, läheme Saksamaale. Aga nüüd ongi halb lugu, vaata, kui sa võidad, et äkki ta ei võta meid vastu. Täna on laupäev ja lõpetame võistlused siin ära. Pühapäeval, esmaspäev on meil siuke väike, ma ei tea, mis päev. Laadimispäev. Teisipäeva hommikul läheme me kohe Saksamaale Maikeli Günterimaale ja ma loodan, et ikka võtab meid vastu. Günter, don't worry, this is competition. Sometimes lose, always win. Kebab man is coming. No ma räägin siis ka, et ma vaatasin, kuna ma olin teises grupis treeningutes pros, siis ma vaatasin neid esimese grupi vendasid ja siis ma ütlesin, mina küll niimoodi ei oska sõita. Oota, püüa. Täpselt. Ja siis mul oligi jänes püksis ja tegelikult päris karm tundus see. Ja siis hakkasime ise sõitma ja tegelikult alguses ei tulnud ja siis lõpus hakkas tulema ja läks paika enam-vähem ja siis olid kvalifikatsioonid ja kvalifikatsioonides saime 10. koha, 73 ja 75 punkti ja ma olen homme kokku Peepi Sondaga, kellega ma olen enne ka sõitnud ja Kulbiloos ka sõitnud ja vist veel isegi one more time'i saanud. Ja nii palju ka veel, et 28 osalejat oli semiproos ja 30 oli proos ja 23 said punktid. Nii et 7 meest kuksid ikkagi nullidega täitsa välja. Said 24 punktid. Et see näitab ikkagi rajakeerukust ja tehnilisust, et sa pead ikka ära taipama, kust ta gripib ja kust ei gripi ja nii edasi. Selles mõttes, et ikkagi karm märk. No kes su potentsiaalsed vastased on? Ja potentsiaalsed vastased, kui ma Jakonitsi Peebi Sonda ära võtan, siis tuleb vastu Jakob Pino ja kui ma Jakob Pinoga ära suudan süüa, siis tuleb vastu Nick Nack Bertans, nii et top 8. Nii et mul on väga lihtne tee tippu. Ja ma nüüd ütlen selle lause ka ära, ma ei ole selline videos seda maininud kunagi, Villeri videos ma rääkisin, kui ma Dünos käisin, et Kalle Rovampera Eestis tegi kübaratriki. Ta on 3 aastat järjest võitnud Rally Estonia. Ott Tänakul oli sama võimalus Soome rallil teha kübaratrikk ja tal oli tehnilised issued, ta ei saanud sellega hakkama. Millises paadis on homme Karel? Ma olen 2 aastat võitnud semiproos kuldmedaliga siin poodiumid ja nüüd on 3. aasta. Kelle paadis ma olen? Tavaliselt sa ütled, et sa tunned nagu seda sampuse lõhna või maitset või kuidas täna on? Ei ole sampus. Aga kulda ei tunne, aga maitse vist on hea. Kurat, aga poodium on küll olemas ju. Nagu kui top 3 tulla, siis ma võin öelda, et ma olen kübaratrikki teinud. Kuule, kui sa kulla võtad, siis tuleb see lend 1 päev edasi lükata. Ei, siis me võtame private jeti. Kuule, Jaani Ussit, davai, katt. Liiga pikk on, ma ei viitsi, ma pean 1 päevaga selle video valmis editama. Tuled kustu.